Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lolotonga. Fakatapu ki he Palesiteni mo haʻa lotu. Pea fakatapu kia Vakalahi, pea mo houʻeiki mo haʻa matāpule. Kae tuku muʻa mo e faingamālie ko eni, ke u hoko ko ha MC he pō ni ke kamata ai ʻetau polokalama fakalielia fakafiefia ʻo e efiafi ni. Tau fiefia kotoa pē he efiafi ni koeʻuhi ko e taulamaha ʻa e ʻOtua kuo ne fai maʻa hotau ongo fāmili, ʻo tau aʻusia ai ʻa e efiafi ni. Ko e fakafetaʻiʻanga ia ʻo hotau laumālie ke taʻengata, koeʻuhi ko e ʻofa pea mo e tauhi kuo ne fai maʻa kitautolu, ʻo tau aʻusia mai ai ʻa e efiafi ni. ʻI he efiafi ni tau lau ko e koloa, pea mo e tāpuaki ʻa kitautolu. Te u tuku ange leva e faingamālie ko eni ki he tangataʻeiki Palesiteni, ke ne fai haʻatau fualotu. Faifekau, ke ne fai haʻatau fualotu, hili ko ia, pea tau toki hoko atu pē mei ai. Mālō. Kole pē ke kamata ʻetau taukei he efiafi ko eni. Tau lotu fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi he tali lotu, pea ke ngata ai ka hoko lelei ʻo e efiafi ko eni. Fakamolemole pē ki he MC, ʻoku ʻikai ko au ko e Palesiteni, ʻi he kimoutolu ʻa e faifekau. Mālō ʻaupito. Ke lea naʻa mau hala ki he kakai ʻe Tonga ko e Palesiteni. Kole pē ke kamata ʻetau feohi fakafetaʻi ki he ʻEiki he meʻa mahuʻinga ia ʻo e efiafi ko eni. Kole ke tau hiva ʻi he 566. 566. Sīsū he potu ʻi he toko mano, masani hake he lea pulipē. ʻOku ou tumu hoʻo afe ʻi taulalo, siʻi ʻofaʻanga, ʻoku laumālie. Pongi au ʻi hoʻo tōʻonga ʻofa, ʻo fakahū ki siʻo fale hau, te u ʻaki pē he kofu mo e koloa, ko nima ʻo fahu au. ʻE Sīsū, toʻo ʻa e loto ni ʻoʻoku. Silaʻi ke ʻoua ʻe hū ha meʻa kehe. Ke u mate mo moʻui pē moʻou, ʻo nofo ai pē Sētane. ʻAlo, ʻoku ou kole ke lau pē ʻa e veesi ko eni, ke fai ai e fakalotolahi, ʻe mahuʻinga lahi ʻaupito ʻaupito, ki he kiʻi fāmili foʻou ko eni ʻoku teu ke fakahoko. Kae ngata ai, ke kitautolu kotoa pē. Toʻo pē ia mei he Saame 127 ngaahi Saame, ke toʻo pē ʻa e veesi pē ʻe taha, veesi ʻuluaki. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono hiki. Ka ʻikai langa ʻe Sihova ʻa e fale, ko e ongosia ʻa e kau langa, ko e kula noa pē. Ka ʻikai leʻohi ʻe Sihova ʻa e kolo, ʻoku ʻā tuʻungaʻa pē ʻa e kau leʻohi. Tāpuekina ʻe he ʻOtua ʻene folofola. ʻOku ou fiefia ʻaupito he kiʻi veesi ko eni, ʻoku ou fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻOtua ʻoku ne hanga ʻo fakahoko lelei ʻa e efiafi ko eni. Naʻe fai ʻa e lotu ki ai palani mo e fokotuʻutuʻu, pea fakahoko ia ʻe he ʻOtua ʻi he efiafi ko eni. Fakamolemole ʻaupito hangē ko e fanongo mai ʻoku tōmui mamaʻo. ʻIkai ha meʻa ia ko e tōmui. Ko e loto, ʻikai ha meʻa ia ko e tōmui. ʻIkai ha meʻa tau pē, ʻoku ou fakamolemole ʻaupito, kia kato ka mai fāhi. ʻI heʻemau hangē ʻoku mau tōmui mai, ka ko e tui ʻikai ha meʻa ko e tōmui. Pule pē ʻa e loto. ʻOku ou fakatapu ki he haʻa faifekau, ʻa e lotu, pehē foki ki he fānau ʻa houʻeiki. ʻOku ou fakatapu ki he Sione pea kakato, ʻa e Teuaki Langafale ʻoku fai fāmili foʻou. Fakatapu ki he ongo fāmili, fakatapu ki he kāinga Tonga kotoa, fakaʻatā ʻe he ʻOtua ke tau ʻi heni, kaungā kau he fiefia ʻi he fokotuʻutuʻu palani ngāue ʻa e ʻOtua ki he māmani ko eni, lave nonu ai e kiʻi fāmili ko eni, Sione, pea ki he kia Kaho. Kau fai ha kiʻi lave nounou pē koeʻuhi ko e folofola ʻoku ʻomi ke fakamanatu kiate kinaua he teu Langafale ʻoku fai. Ko e talamai ko ē he Saame, ka ʻikai langa ʻe Sihova ʻa e fale. If God doesn't build the house, the builder's work is in vain. Ka ʻikai langa ʻe Sihova ʻa e fale, kuo lanoa e meʻa kotoa. Ko ia, ko ʻene ʻafio ʻa e langa ʻoku fai. He knows the material. Ko e hā e palopalema, hā e meʻa ʻe hoko mai ʻi hoʻomo fononga, he fāmili foʻou, God knows. Pea ko ia pē te ne hanga ʻo fakafaingofua. Pea ʻoku lea pē ki ai, talanoa ki ai ʻa Luke vahe 6, 47 ki he 49, naʻe ʻi ai e tangata langa ʻe ua, ʻi ai e tokotaha naʻe tafi pupuha, naʻa ne fahi pea keli e maka. He naʻa ne ʻilo, talanoa ki ai ʻa 2 Kolinitō vahe 3, ko e makatuʻunga ko Kalaisi. Kole kimoua he pō ko eni, fāmili foʻou ko eni, ʻoua ʻe langa ia ʻia Sione. ʻOua ʻe langa ia he faifekau ʻia Moʻunga. Pe langa ia ʻia Kato, pe langa he fāmili. Talamai ke hā, ongosia pē. ʻAuha. Ka ke langa he makatuʻunga ʻoku talamai ʻe he ʻaposetolo, ko e makatuʻunga ʻoku taha pē. ʻA ē naʻe toka ai ko Sīsū Kalaisi. Ka ko e hā e faʻahinga, ʻe ʻai ha ʻaho ka ke hamo sēniti, tuʻu ʻia Kalaisi, mo maʻu pē ʻa e nonga. Ka ʻikai ke ngāue ʻa Sione, Kato. Ko e ʻaho ko ē hoʻomo mai. ʻAho ni. Naʻe ʻaho, sai pē ka mo fakamaau, sai pē, it doesn't matter, mo taki taha mana, it's okay. Ko e ʻaho hoʻomo mai, it was a sign before God. Ko hoʻomo fakamoʻoni mo e ʻOtua, te ma nonoʻo pē, nonoʻo pē, nonoʻo pē. Pau ki fē ia, pau ki mate. Pea ka fakapikopiko ʻa Kato. Sione, ʻoua naʻa ke lea. ʻOua se taimi ke ke lea ai. ʻI ʻoku ʻaho pē mali, close your eyes. All the way through. Ka fakapikopiko, it's okay. Okay, talamonū kiate kimoua he pō ko eni, Sione pea mo Kato. Pea pehē ki Maʻavi. Fakatauange he tokoni ʻa e ʻOtua. Langa ha kiʻi fāmili foʻou ʻo makatuʻunga pē ʻia Sīsū Kalaisi. Ko e langa, tuku ke fai ʻe Kalaisi. Talamonū atu kiate kimoua, he fakamālō lahi. Fakatauange, mo e fakaʻamu. Fai lotu pē lahi, fakaʻamu ʻa Kalaisi. Ke mo e kiʻi fāmili, maʻu lotu, ʻi he poki, ke ʻoange e ngaahi kātoanga kotoa pē ʻoku fai, kau ai ʻa e ʻEiki, pea kona. Ko e konga kiate kimoua, ko e talamonū kiate kimoua, langa mo e fāmili, ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko ia e makatuʻunga. ʻĒmeni. Ko e tō pē ʻi he poini ko eni, ko e fakalotolahi pē kia naua. ʻI he 415. Te tau pē hipa, te tau hipa, te hipa, te tau. Talamai he tokotaha. Ko e ʻena lōloa. Sai ange ʻetau lōloa ʻi he ʻEiki. Sai ange ʻetau lōloa ʻi he ʻEiki. Ka tō tō pē, ka te ulu, ke te tō pē himi ko eni, ko hete, te te naua. Sione, pea mo Kato. Talamai he 415 veesi ʻuluaki. Ko hoku maamaʻanga ko Sīsū. Talamai ke hā, homo maamaʻanga ko Sīsū. Talamai he veesi 2. Ko homa mālohinga Sīsū. Ka te ha taha ʻe maʻu meʻa mālohi, te maʻu meʻa. Fāmili pē hā, ko homo mālohinga Sīsū. Talamai leva he veesi 3, te tau hē mai. Ko hoku ʻofaʻanga ko Sīsū. Ko e mai ko e veesi 3. Ko hoku ʻofaʻanga ko Sīsū ē, Sīsū ē. Tatau mo e hā ʻemau fiefia ʻemau tuʻu ʻi he ʻao ʻo e ʻAfiona, hangē ko e efiafi ko eni. Te mau ʻilo ko e meʻa kotoa pē naʻe tala ki he ʻAfiona, neongo e fokotuʻutuʻu mo e palani ʻa e tangata, ka ko ʻemau fiefia he ko e ʻOtua ʻoku mau tauhi ʻikai ko e mafi. Ka ko koe ia ʻoku ke fakahoko lelei ʻa e efiafi ko eni. Mātuʻa, ke fakahoko fāmili, he ko ʻemau fanongo ki ai. Mau fakafetaʻi ka mau fakamālō atu ki he ʻAfiona. He ko ʻemau fatu, finangalo pē ʻa hoʻo ʻAfio. He ko mautolu, ke fakaʻilonga, kuo mana naʻe fai ʻe he ʻAfiona ʻi he māmani ko eni, ke tātama pē heni. Ko e mali ko ē naʻe fai ʻi Kena ʻi Kāleli. Pea hā ai e ivi, hā ai e mafai ʻo e ʻAfiona. ʻOtua, ʻoku mau ʻi heni mo e tuʻamelie lahi. Mau hanga ʻo tekaki atu ʻa e teu fakahoko fāmili ko eni ʻa Sione pea mo Kato ki hoʻo ʻAfio. ʻIkai ke ngata pē ʻiate kinaua mo ʻena tukupā mo ʻena fakapapau ʻoku fai. Hangē ko ʻemau fanongo ki ai, tukelanga hona kiʻi fāmili he makatuʻunga ko koe Sīsū Kalaisi. Pea tuku ke fai ʻe he ʻAfiona ʻa e langa, fakakaukau ʻe he ʻAfiona, tapu mo hoʻo ʻAfiona. Pea fai ʻe he ʻAfiona ʻa e langa fakatatau ki he fokotuʻutuʻu mo e finangalo ʻo e ʻAfiona. Mau tuku kakato atu ki hoʻo ʻAfio ʻe ʻOtua Māfimafi. Tuku ke hoko e kiʻi fāmili ko eni, hangē ko ia tala ki ai hoʻo folofola pea mo e punake, naʻe laka ki ai ʻa hoʻo ʻAfio, ko e kiʻi fāmili pē taha. Mau tuku atu ki he ʻAfiona, pea ko e kiʻi ongo fāmili, mau tuku kakato pē ki hoʻo. ʻE hā mau meʻa ʻoku mau teke he uike eni ko eni. Mole ke mau maʻu ha mau toe teke ha meʻa taha. Pea ia naʻa mau tō hala ʻi hoʻo finangalo. ʻE hā meʻa ʻoku mau teke, ko e langilangi ki hoʻo ʻAfio. Hā ha ngaahi fakafōtunga ʻoku mau fai, mau fai kotoa pē ki he langilangi ki he ʻAfiona. ʻOku mau fakafetaʻi fakamālō atu ki he ʻAfiona. ʻOku lotu ki he ʻAfio, toe tuku atu ai pē Sione pea pehē kia Kato, pehē ki he ongo fāmili, ka fitaki ni mau teuaki ki ai ʻe ʻOtua Māfimafi, ke hoko e ua ko e taha pē makatuʻunga ʻi hoʻo ʻAfio. Mau tuku kakato ke fakahoko ia ʻe he ʻAfiona, ke langilangi pē ʻaʻau. Fakamālō lahi ki he ʻAfiona. Ko e fuʻu kakai ʻoku fakataha ʻe he ʻAfiona, ke mau kau he witness ʻo e efiafi ko eni. Tatau mo e hā ʻemau fiefia, mau heni ʻoku mau taha pē. ʻIkai ke taha heni ko e hika fuavaka, ko e taha heni, mau taha heni, ko e kakai pē kimautolu ʻa e ʻAfiona. Ko hoʻo pekia, naʻe fai ʻa māmani kātoa, ʻe kau ai kimautolu. Mau fakafetaʻi fakamālō atu ai ki hoʻo ʻAfio. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻi he uike ko ē, ʻe fatongia ʻo e pō ko eni. Mau tuku atu ai pē ki hoʻo ʻAfio, ʻe hā mau meʻite he pō ko eni, ka moʻoni pē lea ʻoku fai ʻe he ʻaposetolo, ʻe 2 Kolinitō 10, 31. Pe ko hoʻomou kai, pe ko hoʻomou inu, pe ko hoʻomou fakameʻite, hā ha meʻa ʻoku mou fai. ʻEiki ē, tokoni ʻa e Laumālie ʻo e ʻAfiona, ke mau fai kotoa pē ki he langilangi ʻo hoʻo ʻAfio. Mau tekaki atu ki he ʻAfio, ko e ngaahi fatongia kotoa pē ʻo e pō ko eni, ke fai hā ha meʻa fakafatongiaʻaki, mau fai kotoa pē ia ʻi he ʻofa. Naʻe hoko mai ʻa hoʻo ʻAfio ʻo pekia ʻi he māmani ko eni, ke fai homau hui fakatauʻatāina, makatuʻunga pē ʻi he ʻofa ʻa hoʻo ʻAfio. ʻEiki, tokoni mai ʻAfiona. Laumālie ʻo hoʻo ʻAfio ke fakamalumalu. ʻE ʻAfio, mau fai he pō ko eni, mau taha, pea taha pē ʻi hoʻo ʻAfio. ʻOtua, ko ia e lotu fakafetaʻi, fakamālō, fakamālō lahi. Ngaahi fatongia kotoa ʻoku hanga pē mei muʻa, ʻo aʻu ki he ʻaho ʻe fakahoko ai e fāmili ko eni, mau tuku kakato pē, ke tāpuekina pē ʻe he Laumālie ʻo e ʻAfiona. Ko e lotu ia fakafetaʻi, fakamālō lahi mo e ʻofa ia. Ko e kotoa pē ʻiate koe Sīsū Kalaisi, naʻe ʻiate koe kimautolu, ʻo kapau te mau lotu atu ki hoʻo ʻAfio, pea mau hiva ʻo pehē. ʻOfa lahi, ʻofa hulu, taʻefakatatau ʻa e ʻOtua ko e Tamai, pehē ki he fakamalumalu tuʻumaʻu ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Laumālie ʻa e tuʻumaʻu ʻa e Tamai ʻo Kisione, Kaunanga Kafo, pehē ki he ongo fāmili, ʻio, mautolu hono kotoa pē pea ʻo na hili, kae fai atu pē, fai atu pē taʻengata. ʻĒmeni. ʻOku ou fakamālō lahi atu ki he faifekau, fakamolemole atu pē ko ha foki e taha tuʻa fale, tamai ko e pasiteni he tuʻa fale. ʻOku ou fakamālō lahi atu ki he faifekau koeʻuhi ko e fai fakahoko ʻetau fāmili ki he efiafi ni. Pea tau fakamālō lahi foki koeʻuhi ko e maʻu e faingamālie ʻia Sione pea mo Kato Kakala ke fakatahatahaʻi mai kitautolu e ongo fāmili ʻi he efiafi ni. Ko e meʻa fakafiefia ia ʻetau mamata ki he talangofua pea mo e fanongo ʻoku aʻusia ʻi he talavou pea mo e finemui ko eni ʻa e efiafi fakakoloa ko eni. ʻOku ou fakamālō lahi ki he ongo mātuʻa Kato Kakala, Pelenaise pea mo Tēvita Mesui Fakapelea, pea pehē foki ongo mātuʻa Sione, koeʻuhi ko e tauhi tama kuo mou fai, ʻo tau aʻusia ai ʻa e efiafi ni. ʻE Sione pea mo Kato Kakala, kuo mou hanga fakatahatahaʻi mai ʻo hangē ko e lotu ʻa e faifekau, kitautolu ʻa e ongo kāinga ʻi he efiafi ni, ke fakahoko ʻa e polokalama fakaʻofoʻofa, ke fakafiefiaʻi ʻa e ongo fāmili, koeʻuhi ko e palani fisifisimuʻa naʻe lava ke mou fakahoko, ke tau ʻamanaki atu ki ai he ʻaho Tokonaki. Ko ia ʻoku fakaʻotua pē ʻa e meʻa kotoa pē, pea pē hangē ʻoku ʻi ai e tāpuaki pea moua ʻi he efiafi ni, ke mou fiefia pē ʻi homou loto, ʻoua fuʻu hā ki tuʻa, koeʻuhi ko e teuaki ʻa e kātoanga ʻi he ʻaho Tokonaki. Kole heni ki he DJ, tuku mai muʻa ʻetau fasi, ʻosi ko ia pea toki fakahokohoko atu ʻetau polokalama ʻi he efiafi ni. ʻOku ou kole atu fiefia fakapotopoto pē. Tā mai ʻetau fasi. Sai, fakamālō ki he DJ koeʻuhi ko e tā ʻetau fasi. Kole heni ki he DJ tā mai fasi ʻe taha. Pea ʻoku ou kole leva heni ki he fāmili e tangata ʻo Sione, ʻoku ou fiemaʻu pē tokotaha, kau fai hoʻomou lea, ʻosi ko ia pea fakatūʻuta hoʻomou ngāue, ʻosi ko ia pea tau toki hoko atu mei ai. Teuteu mai hoʻomou lea faʻahi ʻo Sione, ʻo fakahoko leva hoʻomou fatongia, ʻosi ko ia pea tau toki hoko mei ai. Tā pē fasi ʻe taha. ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi. ʻOtua ko ia ʻoku pule ki he meʻa kotoa pē. Ko e fakatapu eni ki he taimi ko Katokakala. ʻA ia ʻoku makatuʻunga ai ʻetau ʻi heni he ʻaho ni. Fakatapu eni kia Sione. Fakatapu ki he ongo fāmili. ʻIkai te u toe fakalōloa, fakatapu pē ki he fakahalea, fakafofonga atu ʻa e fāmili ko eni ʻo Sione. Naʻe ʻikai ke u ʻamanaki ke u fai ha lea, ke u fai fatongia ʻi he kava ko ē ʻa Sione. Ka ʻoku ui, ʻoku fekau pē au ʻo taʻokete, ʻoku lahi pē ʻa e moʻunga naʻe ʻomai ʻa Sione, pea u kiʻi siʻi au. Pea u pehē ke fai pē ha kiʻi lea nounou, ko e tupunga e ʻaho. Ka ʻi ai ha makatuʻunga ia, lea, ko e lea māfana pē ko e fiefia. Ko e taimi ko ē naʻe hūfanga ʻi he fakatapu naʻe kamata atu ʻa e kātoanga fiefia ni. Taimi ko ē naʻe fanauʻi ai ʻa Sione, tā ange hoku taʻokete ʻo talamai kiate au ʻoku fanauʻi ko ē ʻa Sione ko e tamasiʻi. Pea tala ange fakahiu au he māʻu. Pea naʻe ʻikai ke ʻi ai ha ʻamanaki, ko e mali ʻa Sione ʻoku fakafalala pē kiate au ʻi he meʻa kotoa ʻi he fai fatongia. Ka naʻa ku ʻohovale pē ʻi he taimi ni ʻo taʻokete ke u haʻu pē ʻo fai e meʻa kotoa pē. Fai Sione, mo ʻoku ou fiefia lahi ʻaupito ai, ʻoku ou ʻeke kia Sione he ʻaho Tokonaki, ʻeku ʻalu ʻo fai ki malaʻe Vakapuna. Sione, naʻa ke fetaulaki mo kātoa ʻi fē ia? Naʻa mo maheni ʻi fē ia? Talamai ʻe Sione kia au, ʻi he lēlue. Pea ʻoku ou fiefia lahi ʻaupito ʻi he talamai ʻe Sione naʻa ke fetaulaki ʻi he lēlue, ko e talamai, ʻikai ke hoko mai kia au ʻoku fetaulaki taha e fale lotu. Ko eni, taʻahine Kato, faifai ange ʻa e tauhi tama naʻe fai ʻe Pele Vamu Vesui, ʻo haʻu ai ʻuhiki ko eni ʻo fiefia ai. Hangē pē ko e tala ʻa e tokotaha poto ʻa Solomone, ko e foha poto ʻoku fakafiefiaʻi ʻene tamai. Ka ko e ʻaho ni ʻoku fiefia lahi ʻaupito ʻi he foha ko eni. ʻEne fakafiefiaʻi kimautolu e fāmili. Ko e fuofua mali eni, ko e fuofua faʻu fāmili eni mo Puna ʻi mau ongo mātuʻa ʻe siasi naʻa na mate ai he ngāue. Pea ʻoku ou fiefia lahi ʻaupito ai ʻi he tā ʻe Sione sīpinga lelei ʻe muimui ai ʻa e toenga ʻemau fānau. Ko hono fakaʻosi, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, fakamālō atu kiate kimoutolu ʻi he ʻaho ko eni, tau kamata pē, tau toki fakaʻosi pē ki he Tokonaki. Kapau pē mu ʻa e ʻaho ni, ʻo lea atu ʻa e vela ʻa e lausiʻi. ʻO vela pē ki au. ʻOfa atu. Fakamālō ʻaupito kia Sione koeʻuhi ko e lava ʻetau fuofua lea. Mou manatu au ia ki motu, naʻe ʻi ai e tamasiʻi naʻe ʻalu ʻo ʻeva ki he taʻahine. ʻOtu pē mo fanongo pē. Pea ʻalu e tamasiʻi, hangē ʻoku fonu e talanoa ʻa Sione Lahi, naʻe fetaulaki e lēlue, ʻikai ke u faʻa loko fiemālie ki ai. Tala leva e tangataʻeiki ʻa e taʻahine, "Do you know what? Come on the door, no through on the window." ʻOku hangē naʻa ke puna fakalanga he lua Sione foʻi talanoa he efiafi. Ka hili ko ia naʻa ku sio pē, naʻa ke on in the door, outside the door. Sai. Kole atu tā DJ, kole atu fānau faʻahi tangata Sione, ʻo mau fakatūʻuta hoʻomou ngāue. Pea ʻoku ʻi ai haʻamou laulau noa tau ʻolunga, Saimoni Sesi, ha meʻa pē te ke fie fai he pō ni, ko e taimi ē. ʻOsi ko ia, ngalo foki e fakahoko atu, ko hoku hingoa ko Lesieli Maʻutapa Foster mei he Vai ko Fakatoto. muimui mai pē ʻo muimui he fai fatongia ʻia Pelenaise. Ko e tuʻuʻanga kulo au, ʻa e taʻahine ko Kato Kakala. Ka neongo pē siʻi fai mamaʻo mai, ke pē ke u haʻu fai ha puni ʻa Kato Kakala he pō ni. Ko e tuʻunga ia ʻoku ou ʻi ai. Pea neongo pē ʻoku fēfē hoʻo vakai kiate au, toki tala mai, pea ʻikai pē ke fakapaleni atu ʻa fale. Ko ia tau fasi DJ, tau hoko atu, tōtō mai kau tangata. Mālō, mālō. Mou lau pē ke kau e kato mo fekeke. Tā pē, tā pē, pē ke ʻosi mai. Mālie, ʻaisi. ʻa matāpule ʻa Sione. Ko e Sione. Tulou, tulou ki he laʻā huhulu ʻo e fefamilite. Ko e toʻukupu koula ʻo e ʻAlamaite. ʻOku kākā tulivaka he paenga lafo ʻo Felemite. Tapu ki he fofongaʻi maama ʻo e ʻaho, taʻahine ko Kato Kakala Fapelea. Fakatapu ki he tamasiʻi ko Sione, kuo ne ʻomai au ki he loto fale ʻo Kato he ʻaho ni. Fakatapu ki he ongo fāmili. Kae tuku ke u hao atu he lava ka hā, kae tuku ke u hūfanga atu he tualulu mo e tupa vangavanga, ko e fakahoko atu hoku fononga. He kuo maamangia ʻa e feituʻu ni ʻi hoʻo ngāue, ʻi hoʻo meʻa, taʻahine Kato. Tupu ai ʻeku lele mai he ʻaho ko eni ke fakakakato, ke fakamahino kuo tauele hota hua. Talu e ʻaho ne ngatu ai e ʻakisise, pea fakapapau ai ke fakamaʻu ʻeta talite mo ʻeku ʻuna, pea u muna ki he ʻaho ni ke ta mata falataha ai. Taʻahine Kato, ʻikai ke maʻu ha lea ia ke fakatatau ʻa e ʻaho ko eni. ʻI hoʻo tali ʻa e kiʻi motuʻa ni, fakamālō atu he ʻofa kotoa pē kuo ke fai kia Sione, kau mai kimautolu ʻa e fāmili he ʻaho ko eni. Fakamālō atu ki he ongo mātuʻa. Fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē he ʻaho ko eni. Leveleva e fakahohaʻa, tautau atu. Tapu pea mo e tolu ʻiliki Seini Koula ʻi ʻapi. Ka tulou atu. Ko e kau nofo ʻi ʻapi moli he tala-ʻotua. Tapu ki he ongo mei tanga, Kato kae ʻumaʻā Sione. Tapu kia Kato kae ʻumaʻā Sione. Kia Tala mo Kāpui ē. Talangata ʻiate au, Vakalahi. Fai ki tuʻa mamaʻo. Fakapapau ʻoku ʻikai ke aofaki ʻa e tala fakatapu. Ko u hū ʻo ifi atu he ifi talanga. Kae tuku ke u tali ʻa e fononga ʻo e pō ko eni. Neongo ʻEne hangē ha hui kapeloto ki hoku loto mo hoku laumālie. Tama ʻoku mafu. Ka ko hai ia te ne hanga ʻo taʻofi ʻa e ʻofa? Tau fakafetaʻi ai hoku laumālie. Fakafotunga ʻoku ke fai he pō ko eni. Ko e ʻuhinga ko e uike ko eni. Tokolahi pē kakai ia mo e talēniti. ʻIkai ke u ʻilo pe ko e hā ʻoku ou lave ai he pō ko eni. Koloa mahuʻinga. Ke afe mai mo ia. Pea neongo ʻoku ou fokoutua au heni, ka ke hangatonu ange pē koe kakato. Ko e meʻa faka-Tonga, ko e ʻuhinga ia ʻoku ʻi heni, ko Vaʻe Tuʻi Tonga eni. Te ke fou mai eni, ka ʻikai ke kei fufū hoʻo ʻofa. Ka ko hai ia ʻe toe ʻai ʻo ke longo, kau tā hangatonu pē. Ko e fakamolemole lahi atu Vakala. Kapau ʻoku anga fēfē ʻa e tō foʻi ʻo e pō ko eni. Fiu mapukepuke hoku loto. He ʻeku talanoa longo mo e loto. Fononga tau fakahau. Kae huahua pē ʻa ʻauka. Ko hai ia te ne hanga ʻo taʻofi? ʻEke ange ki ai. ʻO fē ʻa e mālohi. Folofola tau fakahau. ʻA e kiʻi motuʻa. ʻEne longo pē mo hono loto. Ko e kiʻi mui fonua ia ʻoku ou lele mai mei ai. ʻOku ou kole fakamolemole lahi atu. He ʻoku ou ʻilo, he lausiʻi ʻa e taimi ʻoku toʻi neve ai e tautahi. Ka ko e toluʻi kelesi, ka mo e fakamaʻu fatu e ʻofa, kuo lalanga, hangē ko e lotu ʻa e faifekau. Foki ki he lausiʻi, fai e lotu ke moʻoni. ʻOku ou tatau atu fakalahi. Fakalahi. Ko e ngāue, ko e ngāue ia mei he tanga ʻo Kato Kakala. Naʻe ko Melenaite. Tau ki tuʻa, tau ki mālō. fonua ko ē ki Foa. Ko fē Faʻaʻā mo Fola. Pea ko ʻetau kolo, ko ʻetau tēvolo. Pea ka nofo pē fuʻu taula, fuʻu putuʻi tēvolo ko eni he mui fonua ki Foa. Pea ko ia pē kolosi mei Foa ki Pangai, pehē pē fuʻu tuʻi. Sio ki atu pea mata heni ʻo talavou pē hoihoifua, pea puke mai leni e tāmateʻi. Pea fai atu e tāmateʻi, ʻalu ke toe taha ʻoku pehē he tuʻi ʻoku talavou, pea ko e fuʻu loto talavou, tāmateʻi ia. Ko ia pē pehē ʻoku hoihoifua pea fakahaofi ia. Ko e taimi ʻoku toʻo mai ko e foʻi ʻate. ʻAte lolo. Toʻo mai ko e foʻi ʻate ko ē ʻo e tokotaha ko ē naʻe tāmateʻi ʻo tunu. Ko ʻene tunu ko ia. Taimi ʻoku ulo ai foʻi ʻate, pea tupu ai ʻa Koulo. Foʻi ʻate lolo ʻa Koulo. Ke ke ʻilo ia Sione ko kato foʻi ʻate lolo. Pea ko ʻene haʻu ko e houʻeiki mo e haʻu mei fale ʻeiki, fale houʻeiki. Neongo hoʻo ʻā, ʻa hau, ʻa e hau. Ka ʻoku ʻi ai pē siʻi konga ʻeiki ʻo kato kakala. Taʻepau ʻena ia. Ka ʻoku lea kia moutolu ke mou tauhi e melino. ʻOua te u toe lea pea mou toe fakatangaʻi au. Kae kehe. Neongo pē naʻe ʻalu ʻa Fehuhuni ʻo ʻalu ʻo fai e fāngota ʻi Vavaʻu. Ko e talanoa ko eni koeʻuhi kae ngāue e kau fefine. ʻAlu ʻo fai e fāngota ʻi Vavaʻu pea ne faʻa puku mai e maʻanga vai mei Vavaʻu. Pea ne haʻu e taʻahine vai ʻeiki ia ʻo Koulo. Talaange mai Fehuhuni, haʻu muʻa ke ta hiko. Lolotonga pē ʻena hiko, meʻa atu e taʻahine ko ē houʻeiki ʻo Koulo, ʻikai pē ke lea Fehuhuni ia. Ko e ʻuhinga ko e hā, ko e maʻanga vai. Fai atu ʻena hiko, pea lea atu leva e ʻeiki ʻo Koulo. ʻA e meʻa ʻoku ʻikai ke ke lea mai ai, fai mo ʻomai e keke. Yeah. Ka mou meʻa atu ki lalo kae fakahoko leva ʻetau fatongia. Kole heni ki he fakafofonga ʻo e fāmili ʻo Kato, ke ne haʻu ʻo fai ha lea maʻa kitautolu, mou meʻa hifo pē ki lalo. Fai ha lea fakamālō maʻa kitautolu, pea hili ko ia, pea fakahoko leva fatongia ʻetau ngaahi faʻē, hili ko ia pea tau toki hoko atu. Kole ke u hūfanga he ngaahi tala fakatapu. ʻOku ou fakatapu ki he Mafi ʻoku ʻafio ʻi Kilukilua. Kae ʻumaʻā e fakamalumalu hono Laumālie Māʻoniʻoni he pō ni, ʻi he maʻalali ʻo e teu fakahoko fāmili foʻou ʻoku tau sio ki ai ʻi he ʻaho ʻapongipongi na mo e ʻaho hoko mai. Ko e lea eni ʻoku ou fakafofongaʻi e fāmili. Ka kimuʻa ia ʻoku ou tomuʻa fakahoko atu e motuʻa ko eni. Ko Alfred Finatali au. Ko ʻeku kui, ko e fefine ko Olivia, ʻoku siʻisiʻi ia ʻia Laupala, ko e kui ʻa Mesuli. Ko Olivia ʻoku ʻi ai ʻa Senituli Koloi, siʻisiʻi ai ʻeku faʻē. ʻOku te ʻilo pē hoto tuʻunga. ʻOku ʻi ai e faifekau heni, ko Sosifa Fonu, ke ne fai e lea ko eni. Ka ʻoku ou kaunga au he vaʻe ʻo Tuʻi Tonga, ke u fai e lea ʻa e fefine. Ka ʻoku ou kole fakamolemole atu ai. Pea ʻoku tālunga mo e kehenga ʻa e kakala hingoa. Ka ʻoku ke fili au he pō ni Sione, ko ho ʻofaʻanga mo Kāpani. ʻOku ʻi ai e fiefia lahi, ko e tali loto fiefia koe ki he fāmili ko eni. ʻOku ʻi ai e lea ʻi motu, ko hoʻo mole. Pea ʻoku mahino pē ia, he ko hoʻomou meʻa pē ʻamoutolu Sione, ʻa e mole ʻa e mātuʻa ki he ngaahi finemātuʻa, hūfanga he fakatapu. Ka ʻoku ʻi ai pē foki ʻoku kaunga kia Sione, hoku pikinga ʻi heʻeku tangataʻeiki, pea mo e kui ʻa Sione, faʻē ʻene faʻē. Heʻikai te u fakapalata, ka te u lea pē he folofola. Hangē ko e lotu lelei naʻa tau kamata ʻaki he efiafi ko eni, ʻa e fakamālō atu ki he tangataʻeiki faifekau, Sea ʻo Fisi. Koeʻuhi ko e fakahoko e folofola, ʻo kamata ʻaki e faʻu e fāmili foʻou, he ko e meʻa pelepelengesi ʻa e faʻu e fāmili foʻou. Fakamālō lahi ki he ongo mātuʻa, ongo mātuʻa ʻa Sione, ʻia Faifekau Moʻunga Velofia pea pehē kia Maʻu, Sulieti Maʻu Velofia, he tauhi tama fakaʻofoʻofa. ʻOku mau ʻinasi ai mo e fāmili ko eni. Pehē fakamālō lahi kia Pele, kae ʻumaʻā Mesui, Fapelea, ʻi he tauhi fakaʻofoʻofa ʻo hoʻomo tama. ʻOku tau fakakoloaʻia ai he efiafi ko eni. Hoko ia ko e makatuliki tauʻolunga ki he fāmili ʻo Sione. ʻE Sione pea mo Kato, hangē pē ko e lea ʻa e faifekau ʻanenai, piki pē kia Kalaisi. Heʻikai te u lau kakala pe te u lau hingoa, ka te tau fai pē kia Kalaisi. Hangē ko e meʻa naʻe fai ʻe he MC, ko Holopeka, ʻoku ʻi ai e tuʻi ai, ʻoku ne tauhi ʻa e kakai ko ē ʻoku feʻaluʻaki ko ē mei Foa mo Kauai ki Pangai. Ka ko Holopeka ia, ko e tuʻi pē ko Sīsū Kalaisi. Ke ne tauhi ʻetau moʻui. Pea ke ne pukepuke kimoua ʻi he fononga ʻoku teuteu ke fakahoko ʻi he ʻepoki foʻou ʻo e moʻui. ʻOku ʻi ai e tali loto fiemālie mo e loto fiefia ʻi he houa ko eni. Leveleva e malanga, kau tatau atu. Fakamālō atu ki he Sione fakaʻofoʻofa ko eni. Tuku ange leva e konga ko eni ki he ngaahi faʻē. Mālō. Kole ke u fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau haʻohaʻonga. Pehē foki e fakatapu ki he fānau ʻa houʻeiki. Kae ʻumaʻā e fānau ʻa Haʻa Matāpule. Fakatapu heni ki he faifekau mo haʻa lotu. Pehē foki e fakatapu ki he ongo meʻa naʻa na hanga fakatahatahaʻi kitautolu ʻi he efiafi ni, kia Sione kae ʻumaʻā ʻa Kakai. Pea fakatapu atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻetau lōnuku he fale ni, talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa. Kau hūfanga atu he lotu kae ʻatu muʻa e kiʻi fatongia tuʻa ko eni. Kimuʻa ke fai hoku fatongia te u fie folahi atu au, telia naʻe ʻikai au. Ko hoku hingoa ko ʻOtili Manakokete Vikilani. Ko e lahi e tangataʻeiki ko Pupunu, ko hono ʻofefine eni ʻa e kui ʻa Mesui mo e kau foa, mo e kau koulo ko eni ʻoku tangi. Pea hoko ki ai ʻa e kui ʻa e tangataʻeiki ko Sāteki Naupaka. Ko ia, ko ʻeku tuʻu mo Pele, fefine faʻē, ʻa e faʻē ʻa Pele, kae tangata, siʻi tamai ʻeku faʻē. Pea ko ia, ʻoku ou fai fakatouʻosi, pea ʻoku ou nima mālohi pē au ke u ala fakatouʻosi ʻo fua e ongo tangata. ʻA ia, kavenga ko eni hoku uma. Tuku e pāpela ena. Ko e kiʻi loupeve ʻoku tuku. Ko e vala fakalelea e kiʻi finemotuʻa ko Kakala. ʻAtu ia ke fai ʻaki ha, ke faliki ʻaki e motokā ʻe Mehikitanga Sione. Mālō hoʻo meʻa mai he mamaʻo. Hala pihipihi, ʻe aʻu mai he efiafi ni. Pea ko e ngaahi fuʻu milemila ko eni ʻoku tuku. Pea ka mou talanoa hoʻomou foki ko ē ki ʻapi hangē ko e lala ki motuʻa. Ke mou fanginingini ʻaki e hala ki langi. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu. ʻAtu pē ke fai ke mou foki atu mo ia, mālō e fai fatongia poto pea mālō siʻomou lava mai. Naʻe lau he motuʻa, ʻamio lolekoko, ʻasikilini mokomoko. Leva malanga kau ʻofa. Fakafetaʻi e lalanga. Fakafetaʻi e lalanga. Fakafetaʻi e kokaʻanga. Fakafetaʻi e kokaʻanga. Fakafetaʻi e taʻokeke. Fakafetaʻi e taʻokeke. Fakafetaʻi e maʻu pane ono. Fakafetaʻi e maʻu pane ono. Fakafetaʻi e maʻu kato kakala. Fakafetaʻi ngāue. Fakafetaʻi ngāue. Taimi ko kai makala. Fakatapu heni ki he ngaahi mafao kotoa pē. Tau kau fakataha ʻi he malaʻe ʻo e pō ko eni. Fakatapu ki he tangataʻeiki faifekau, papa faifekau. Fakatapu ki he haʻa tauhi fonua. Kae fakahoko atu ha fakamālō. Fakamolemole pē, mai Tuʻi Tonga. ʻIkai ke u laveʻi ʻa e tūkunga ʻo e pō ko eni. Pea mo hono malaʻe, pea ʻoku ou kole fakamolemole atu. Koeʻuhi ko e polokalama naʻe ʻomai kiate au, naʻe ʻikai te u laveʻi ʻe au. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu ai. Hangē pē ko ʻeku lave ʻanenai, lea mai e foha ko eni naʻe fetaulaki pea mo Kato ʻi he lēlue. Kau pehē loto pē, ko homau tūkunga ē, ko e ʻalu ai pē. Ko ia ai ʻi he pō ko eni fakamolemole pē, ʻi he fakamotunga pō ko eni. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu. Fakamālō, fakamālō. ʻI he ngaahi fofonga kotoa pē, ʻoku talitali lelei ʻa e fono ʻa e motuʻa ko eni. Leveleva e fakavā, tuʻa ʻofa atu. Tauhi ʻa e ngāue maʻa kitautolu kotoa pē. Moutolu ʻoku mou lava mai pō ko eni. Sola pea mo e vūlangi. Mou maʻu ʻa ʻoho ko mou foki atu, tuʻa ʻofa atu. fakafetōʻaki. Ka ke lau ha faingamālie ke ʻalu mo ia faʻo ko e meʻa lelei ka ko au meʻa. Tau ʻi pea tau ke malu ki tuʻa, pea ʻai ke taha mo e paʻanga meʻa ko ia. Sai ko e kole atu kiate kimoutolu, ko e meʻa kotoa ki lalo, ko e kole, ke tuku e meʻa ko eni ke ʻosi, kole heni ki he DJ, filifili mai foʻi fasi. Ka ko e foʻi fasi ko eni, ko e fasi pē ia ʻa Sione pea mo Kato Kakala. Ke na fakameʻite, ke tau sio pe naʻe lele tonu pe ʻikai. Ka lele ka te na manatu, ke ʻuluaki ʻaho ʻe na fetaulaki ai. Pelelue. Sione Lahi, pea ke fakalelei ho loi. He naʻe in tatoa, ʻausai tatoa. Sai pē. Naʻa ko e meʻa naʻe fai he Pelelue, ka ke haʻu ʻo tamai ko Sione Lahi. Kae ko e DJ. Naʻa me ko hohaʻa he keke. Ko e meʻa ki lalo, ko e ʻoku nau ʻapio mama ai ho foʻi keke. ʻOku ʻikai ke ʻosi ʻetau polokalama. Kole heni ki he DJ, tā mai ha foʻi fasi ʻo Sione mo Kato, pea mo kiʻi meʻa mai, taimi ʻe Kato Kakala. ʻIkai ko Sione Lahi, ko Sione Siʻi. Meʻa mai. Ke fakameʻite, ke sio matama. Sione pea mo Patu Tautau. Pasipasi kātoa ki ai. Ko e fasi huko, ko e fasi ʻa Pelenaise pea mo maʻu faʻē ʻa Sione ʻikai ko au. Maʻu ko e faʻē ʻa Sione, mo meʻa ki loto. Fasi ʻa Pelenaise pea mo maʻu taha fasi. Ke ne hanga ʻo tāpuni ʻetau polokalama ʻi he efiafi. Ko e tuku ke kamata pē ʻa ʻolunga. ʻOku ʻi ai ha loto, pea ke hopo ki loto. ʻetau polokalama ʻi he efiafi ni. Fakafiefia ko e efiafi ni, koeʻuhi ko ʻetau mamata ki he fiefia ʻa e ongo kāinga. ʻA Hau, pea mo Vaikofakoto. Ko ʻetau fiefiaʻanga ia he efiafi ni. Melino pē ʻa e ongo fāmili. Ko e meʻa ke tau fakafetaʻi ai. Fakafetaʻi ko e ʻomai faifekau he kamataʻanga lotu lelei. Ke pukepuke ʻaki kitautolu. Mou fanongo te u toe lau. Ko e fakamālō lahi atu kia Veilofia, pea mo Maʻu, Pelenaise pea mo Mesui. Koeʻuhi ko e fai fatongia ʻo e ʻaho ni. Ko e foʻi pai, ko e foʻi lole, ko e cough chips, ko e kapa inu, ʻoku ʻikai ko ha meʻa siʻisiʻi ia. Ke ke toʻo pea mo kato, koeʻuhi ko e fua fatongia ki he tama kuo ʻofa ai. ʻI he ʻaho ni kato kakala, ʻoku ke fakavaʻe mai ʻa e fāmili lelei. Pea fotu mai he efiafi ni, pea mo e taʻahine talangofua. ʻIlonga pē ha taha talangofua ko e taʻahine ʻoku hoihoifua. ʻOku taʻemahakulea, ka toe mahulu ange ia ʻia toe koula, ʻi he tamai pea mo e faʻē, ha ʻofefine ʻoku anganofo pea talangofua. Mahalo ʻe ʻi ai ha taimi ia ʻe ngalo ʻia koe ʻa e talangofua naʻa ke fanongo ʻa e fanafana meʻa ʻa e faʻē kiate koe. ʻI he ʻaho ni, ʻoku ke tuʻu fie tangata ʻi Sione. Koeʻuhi ko e fanongo lelei ʻa kato kakala kia Pelenaise. ʻI he ʻaho ni ke laka fie tangata. Ko e ʻuhinga, ʻoku ʻikai ke maʻu kato kakala ʻe ho koula pe ko e siliva. ʻOku ʻi ai e meʻa toe mahulu ange ia ʻo hulu ʻānoa ʻi he meʻa ko eni ʻoku tau fakakaukau ki ai. Ka ʻi he pō ni kato kakala, fakamālō lahi atu. Koeʻuhi ko e talangofua kuo ke fai ki hoʻo faʻē pea mo e tamai. Ka ke fanongo lelei ho telinga ki he fanafana meʻa pea mo e ʻolunga he kaliloa naʻa ke fai. Ko ia Sione, ko kato kakala ena. Ko ʻetau fakamoʻoni he pō ni, ʻe fakahoko ia ko ho uaifi. ʻAtu muʻa kato kakala ʻo tau fakalelei. Neongo pē ko e lea atu ni ko e tuʻunga kulo au ia kato kakala. Ka ʻoku ou tui au ena, ʻosi teuʻi pē tanaʻi polo ke ʻatu ke hoko ko ho hoa ʻofaʻanga. Pea naʻe ʻosi fisifisiʻi e meʻa kotoa pē. Ka ʻi ai ha ʻaho ke ʻita ai, pele ko e tuʻa fale ʻo takatakai. Pea ke sio ki he ʻea pe langi maʻa, pe takitonga langi. Ka kapau ʻaoʻaofia, pea ke tūʻulutui ʻo fai ha lotu. ʻOku ou tui au ia ko e meʻa ke fai. Ko e lea pē Sione ka kuo ʻosi teuʻi tatau pē ʻa kato kakala pea mo koe. Tau fiefia ai koeʻuhi ko e fakameʻite ʻoku tau fai. Ongo fāmili. Mei he vahaʻa taimi ko eni ʻo aʻu ki he Tokonaki, toe ʻai pē lahi ange hoʻomou poupou he talavou pea mo e finemui ko eni. ʻOua naʻa mou foki atu pē ʻo pehē siʻi fāmili ʻo kato naʻe pehē mo pehē foʻi keke. Pehē foki ʻa Pelenaise pea mo ʻene kau fefine ʻo pehē siʻi fāmili ʻo Sione naʻe siʻisiʻi ʻenau foʻi keke. Tatau pē pō ni. ʻI tuʻa pea mo fale. Kai matalaʻi hanga mai. Tatau pē mo talavou mo hoihoifua. Fakatatau ki he loto. loto ʻo homou ongo mātuʻa. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, kau fakaafe ʻo e pō ni. Fakaʻamu pē naʻa mou fiefia he kiʻi polokalama naʻa tau fakahoko. ʻOku ou ʻalu ʻo talatalanoa atu ha foʻi lole te mou kai atu he hala, ko e lole lahi mo e lole melie. Huʻa honi pē tau. Ko ia ʻoku ou fakamālō kiate kimoutolu, fakamālō lahi ki he DJ, toe fakalelei ange ki he Tokonaki. Fakamālō lahi ko e ngaahi fasi naʻe tā ke tau fiefia. Fakamālō lahi ki he fāmili ʻo Sione, koeʻuhi ko e fai fatongia poto, tau fiefia ai he pō ni. Pehē foki ʻoku ou fakamālō lahi ki he Haʻa Takalaua pea mo ʻAfitu. Mālō e fua fatongia mo e tauhi tama. ʻOku ou tuku ngata ai pē, ka ʻikai te u malanga ʻo aʻu. Teʻeki ʻosi e hisitōlia ia ka ʻoku ou ʻita hono tuʻusi e hisitōlia. ʻA e foʻi ʻate ulo, foʻi ʻate lolo Sione. Ko ia ʻoku ou ʻofa lahi kiate kimoutolu. Fakaʻamu pē ke mou fakaʻuli tokanga hoʻomou foki ki homou ngaahi ʻapi, pea ʻofa ke kau e ʻEiki kiate kimoutolu hono kotoa, tuʻa ʻofa ʻEiki atu. Kole eni kia Faifekau Sifa Fono ke ne fai ha lotu tāpuni maʻa kitautolu he pō ni. Mālō. Ke tau lotu. ʻE Tamai Māfimafi, ko koe homau Tupuʻi. Ko koe ʻa e kamataʻanga mo e ngataʻanga, ko e ʻĀlifa koe mo e ʻOmeka. Ko homau nofoʻanga koe, ʻe toʻu tangata, ʻe toʻu tangata. Fakafetaʻi mo fakamālō, ko ʻetau kamata mo e ʻAfiona, mau sio ki ai ʻi he fiefia, pea neka homau loto ʻa e ongo fāmili he fiefia, he kamataʻanga ʻo e teu fakahoko ʻo e ongo fāmili ko eni. ʻEiki, hangē pē ko e lotu kamata naʻe fai ʻaki, ko e makatuʻunga ko koe pē. Ka tuku koe, ko e koto hē, ko e koto maumau, ʻe iku simpale tatangi pē ʻa e fiefia ʻoku mau fai. Pea kapau ʻe makatuʻunga ʻiate koe ʻo ke kamata ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo e faʻu fāmili ko eni, ko ʻene toki uaine ia ʻa e vai. ʻEiki, lilingi mai hoʻo ʻofa ʻo fakafonu ʻaki kimautolu kotoa pē ongo fāmili ʻi he pō ko eni. Pea mau ʻamanaki atu ki he ngaahi ʻaho ʻe toe fiefia ange mo toe kakato ange ʻi he fonu, ʻi he ʻEiki ko Sīsū ʻoku lotolotoi ʻi homau ngaahi loto. Fai tāpuekina mai kimautolu pea ke fakakakato ʻemau lotu, ʻo ke hanga ʻo fakafoki lelei kimautolu ki homau ngaahi ʻapi takitaha. Ko e lotu ia mo e fakafetaʻi ʻi he kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, pea ʻo e tuʻu maʻu mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻi he ongo meʻa malingi ia mo kimautolu kotoa pē, ʻo ʻoua pē naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. It's no, it's